ಹಾಯ್ ಮುದ್ದು, ಇವತ್ತಿನ ಕತೆ ಕೇಳಕ್ ರೆಡಿನಾ? ಒಂದಿನ ಒಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯ ಅವನ ಹೆಗಲ ಮೇಲೆ ಒಂದು ಗೋಟ್ನ ಹಾಕೊಂಡು ನಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದ. 3 clever thieves saw him walking on the road. "We cannot steal it by force," they whispered. "So, let us confuse him instead." The first thief walked past the man and laughed. "ಯಾಕಪ್ಪ ನಾಯಿನ್ ಹೊತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಿದ್ಯಾ ಅಂತ ಕೇಳ್ದ. The man frowned. "ಓಯ್, ಇದು ನಾಯಿ ಅಲ್ಲ, ಗೋಟ್ ಅಂತ ಅಂದ." ಹಂಗೆ ಮುಂದಕ್ಕೆ ನಡ್ಕೊಂಡು ಹೋದ. A little farther ahead, the second thief appeared. He stared in surprise. "What a strange man," he said. "Carrying a dirty dog like that?" Now the man felt uneasy. ಗೋಟ್ನ ನೀಟಾಗಿ ಇನ್ನೊಂದ್ಸಲ ನೋಡ್ದ. ಗೋಟ್ ತರಾನೇ ಕಾಣಿಸ್ತಿತ್ತು. But this time his confidence became smaller. Then came the third thief. He jumped back dramatically. "A dead calf! ಯಾಕೋ ಸತ್ತಿರೋ ಕರುನ ಹೊತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆಯಾ ಅಂತ ಕೇಳ್ದ. The man became frightened. What if it is not a goat? In panic, he threw the animal down and ran away. 3 ಜನ thieves ಜೋರಾಗಿ ನಕ್ಕಿ ಗೋಟ್ನ ತಗೊಂಡು ಓಡ್ ಹೋದ್ರು. Sometimes, just because many people say the same thing, your confidence should not get affected. Good night, little one.